se predstavim kada me ovako tumači i hvali književna institucija kakav je Miroslav Dimitrijević. Hvala Miroslave na divnom predgovoru. Ja to smatram kao velikom prednošću svojom, ali je takođe i obavezujuća i predstavlja jednu lepu obavezu da se u svom daljem radu sve više usavršavam kako bi ovo veliko poverenje mogla da opravdam. Evo prve prilike za trud, a to je da deo svoje poezije predstavim i vama. I ja ću se predstaviti jednom ljubavnom pesmom koju sam nedavno napisala, a koja se naziva Filigran. Ti si u moju dušu ušao na ona ista vrata na koja ulazi Bog. Još davno sam zaboravila kako da samo budem, pa lutah predugo, sigurno da znam kuda. O lakomislenosti, kako si ubedljiva. Ni svi mudraci, ni pesnici, umetnici i filozofi, niko, nijedan od tih božanskih glasnika ne zadobi moje poverenje, niti za ikoga ima dok strpljenje da sasluša mudrost o jedinstvenosti svoje. Tvojom blizinom osjeti 1000 svojih ostataka u tebi, kao da sam ti se već jednom u večnosti zaletela u susret i svom silinom se razbila od tebe i sa tobom srasla kao belegir. Kako bi drugačije mogao znati sve one blagoslove i prokletstva u opinom zapisane? Da li smo to mi pili iz iste čaše i disali na jednom jastuku, kada nepogrešivo okomentaš svaku moju tišinu? Ili si možda otišao nedorečen pa se vraćaš da mi se neodoljivo uvučeš pod kožu i dotakneš svaku nit filigrana moje duše? I gle čuda, prepoznaješ koje niti od kidanja vole, a od kojih poteče nežna jeza. Pred nadnoći tvojom samovolja moja spust kopna krotko i celo mi biće utihlo ko senka. Do otkrovenja porastoše tvoje reči u meni, da ispod ove kože i ovoga lika vidiš deo svemira. Ti si u moju dušu ušao na ona ista vrata na koja ulazi Bog, da me preobraziš u mene.